Yano pi ibit ban pa cha assembly na nartiang konstituensi ha uni usnem arajar arpulai. Usamla generous pasleng udai usamla ubadan ke jingtrang ban kentiu ya ketany bat ya ke konstituensi. Uni usamla unyekun kum ukertong simet na nartiang konstituensi. Persya ya UMLA bat menteri sorkar hagani ke sorkar MD uba senyaw halang dhar bat ikiway pat ki kertong jong kanartiang. Umadawan lingdo uday UMDC jong kamen sengat kanduli konstituensi. Ubala job kum UMDC haus nem arajar kerkendai. Umadawan lingdo uday ubala rumteng syaka BJP bat hadin katu kat nipor ulawan pai biang syakasem jong ke UDP. Hagani kekenti ke bamenta umadawan ula penkre banyakun ni ke election MLA nartiang na ke tiket jong ke UDP. Persya ya menteri sorkar jong ke nartiang kata uma senyaw bahalang dhar bat kiway pat ki kertong jong ke nartiang. Kaseng kongres kabalong kaseng kabomdon syuk ki MLA. Hakan ni kasamay kabamenta kalatri shitom ban penying kertong habaro konstituensi. Berhanar tiang ke kongres kan penyekun da uma emlang lalu. Uma emlang lalu unyekun yakani ke election na ke tiket jong kongres. Persya ya menteri sorkar uma senyaw bahalang nar bat kiway pat ki kertong jong kanar tiang. Kumban cukedeu uma emlang lalu udai ubaju ai ke jing sekeri haka kam sorkar kum uopsar umasnya balang dhar udai UMLA jong kanar tiang konstituensi bat ubalong ro minister hakani ke sorkar MDA. Umasnya balang dhar ula job ya ke election na ke tiket jong ke kongres ha usnem arajar khatra shua ban poi ke samoi manjit ikinong mikmat umasnya balang dhar bat kiway pat ki MLA kila resign no na ka parti kongres bat kila penyeso no syaka parti NPP bat how arja karpra ula yakun no na ka tiket jong ka NPP bat ula job dan buram hagan ni kenti pamta umasnya bahalang unyakun biang yakini ke election kanartiang konstituensi persya yakiway pat ki kertong jong kanartiang. Kaseng BJP kabalapan bena yaki kerteng joki kertong menta kasngi nanartiang konstituensi ka BJP kan penyekun da uma Rimiki Sari. Uma Rimiki unyakun yakini ke election na ka tiket jong ka BJP bat unyakun persya ya menteri sorkar bat ikiway pat ki kertong jong kanartiang konstituensi.